Ta ynne ka sngi, na ka liang ka yong i ka Jaintia National Council, Central Executive Council, da yoh i yachem wa u CEM yong ka JHADC. Ka jingyachem ka yong iwa u CEM toh halor ki kattu katni tylli ki mat kiwa i toh wa ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Ka mat kawa nyngkong kawa da yoh i klam toh hei jingitoh wa ka resolution wa ka JHADC da dep pass ko hei jingitoh wa u tipmit noh ya ka ktien Pnar lane kita ki RBK Jaintia hapoh kani ka, hapoh ka council. Tæ ha ka jingklam ka yong iwa u CEM da pyntip u cha iwa toh ka council i da pdiang ko wa ki dak Jaintia, da pdiang ko ya ki hapoh ka council. Hynrei na ka liang ka council naduh kitu ki snem wa pass ko ka resolution man naduh 2021, da dep forward ko chapoh ka law department yong ka state government. Hynrei kawa sñiawsih u tip wa toh haduh ynne ka sngi leh kani ka resolution kawa ka JHADC da dep pass ko da phah ko chapoh ka law department yong ka state dang man ko kawa sahteiñ. Wei wa na ka liang u CEM leh da kular u hakhmat yong i ki nongyalam yong ka JNC wa u bud dien ya kini, khnang wa kani ka resolution wa da dep pass da ka JHADC toh u poi ko chaduh u governor. Hynrei haduh ynne ka sngi kani ka resolution dang sah ko ha pending ko hapoh ka law department yong ka state government. Tæ hajooh i por leh i kyntu i ya ka minister yong ka law department, ka Kong Ampareen Lyngdoh, wa u chimkhia ko ya kani ka yi kawa ka JHADC da dep phah ko khnang wa yow tipmit hi ya ka ktien Jaintia hapoh ka Ri Lum Jaintia ka yong i kam kata ka ktien kawa da man aiñ. Tæ kawa ar mi tæ da yoh i klam halor katu ka resolution wa ka JHADC da pass ko hei jingitoh wa u tipmit noh lane wa u tipmit noh lane wa u tip biang ya ka elaka Labang Nongphyllut hapoh ka JHADC. Tæ ka jingyachem ka yong iwa u CEM da pyntip u cha i ka seiñ wa toh ya u acting Dolloi na ka liang ka JHADC da dep thung ko wa u pynlum pynlang ya ki chnong Pnar kiwa em hapoh ka elaka Labang Nongphyllut. Hynrei kawa sñiaw phylla wa kawa pynsñiawsih i kam ki nongyalam yong ka JNC wa toh haduh ynne ki sngi na ka liang kinu, ym pu em kinu kinu ki waheh chnong napoh katai ka elaka kawa u chim sanad napoh ka JHADC. Tæ na ka liang ka JHADC leh da ban jur ko lane da ban jur ko ya uni u acting Dolloi wa u leh u ya ki kam khnang wa ka JHADC ya u ye ko u e ka jingïada kawa pura ya kitai ki chnong Pnar kiwa dang hap hapoh katai ka elaka. Tæ ka mat kawa le kawa i da yoh i klam wa ka District Council hei jingitoh wa kani ka dustur ka yong i, ka dustur Khasi Jaintia ka yong i. Khamtam kani ka jinge jait ka yong i cha ki manbei lane cha ki kynthai. Tæ ha ka jingklam yong iwa u CEM da khana u iwa toh na ka liang ka JHADC da pynkhreh ko ya kata ka act lane ya kata ka aiñ hei jingitoh wa kani ka jinge jait lane ya kani ka jingchim kur ka yong i. Tæ ya kani ka kam nang sah pending ko tæ hapoh ka Customary Law Committee yong ka JHADC. Hadien wa da dep pyndap pynbit pynbiang ya jingemkam yong kani ka aiñ daw table ya ka hapoh kani ka EC yong ka JHADC. Hadien ni tæ daw pass kani ka JHADC ya ka resolution halor kani.